Txoj hmoo tsis muaj, peb muaj ib tug niam hlob, nws tau tag sim neej. Peb tus niam hlob thiab hlob nkawd mas nkawd muaj tub coob coob, ces nkawd ib tug nyab yog kuv tus qub hluas nraug ib tug muam kwv tij. Ces wb thiaj li mus rau tim peb tus niam hlob lub ntees. Thaum wb nkag kiag mus txog rau hauv lub tsev txias, ces lawv ib pab txiv neej sawv tham ze ze ntawm lub qhov rooj. Ces kuv tus txiv thiaj li mus tuav lawv tes. Ua cas kuv mam li ntsia zoo zoo na, ib co txiv neej ntawd yog peb tus nyab ntawd cov neej tsa, ces yog kuv tus qub hluas nraug cov kwv tij. Ces kuv tus txiv tuav lawv tes tag ces wb thiaj li mus zaum. Thaum lub sij hawm wb mus zaum mas kuv tus txiv cem cem kuv tshaj plaws li. Nws ntxhi nws hais yau yau rau ntawm kuv sab xub pwg kom kuv hnov. Mas nws hais tias, ntshe hnub no koj zoo siab kawg nkaus li pob, koj pom koj tus qub hluas nraug cov kwv tij tuaj hauv tsev no ntshe koj zoo siab kawg li yom. Kuv hais nws tias, koj txiv, yav tag ces tag lawm, thov txhob hais los. Nws tias, kuv paub kawg los mas, koj nim ua txuj li kuv tsis paub, kuv ntsia koj ob lub qhov muag xwb kuv twb paub los mas, koj zoo zoo siab kawg li os. Koj pom koj tus txiv cov kwv tij mas koj zoo zoo siab kawg nkaus li os. Kuv ntsia koj xwb kuv twb paub lawm, tsis tas koj yuav qhia kuv na. Koj mas zoo siab kawg yog hnub no, ntshe koj twb xav kom koj tus hluas nraug tuaj kiag hauv no pob. Yog nws txawj nyob puag tim Fab Kis mas nws tuaj kiag mas ntshe neb mas sib ntsib kiag mas, ntshe neb mas twb teem caj kiag rov qab mus ua neb thaj sib sib hlub tim Vib Nais los os. Vim neb sib sib hlub, neb tsis sib tau na. Mas kuv paub hais tias yog nws tuaj mas neb yeej nrhiav kev mus sib cuag xwb xwb li los mas, kuv yeej paub li ntawd na. Ces kuv tus txiv cem cem kuv ntxhi twj ywm rau ntawm kuv pob ntseg. Hais kuv tias, koj txiv, yog koj tsis tsum ces wb mus tsev. Thov koj txhob hais cov lus koj ntxiv lawm, neeg coob coob tag zog nyob hauv no, kuv tsis xav kom koj hais cov lus koj. Ces koj pheej hais tej lus koj rau kuv, kuv li kuv tsis xav li ntawd. Ces nws cem cem hais hais tag zog txog kuv tus qub hluas nraug, chim chim kuv siab. Kuv tsis pom qab yuav hais li cas rau nws, ces ib pliag nws cem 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 kuv txaus nkaus ces nws mam li sawv tsees. Ces nws thiaj li mus rau tom ib hoob, ces nws mus nrog ib co txiv neej tod tham lawm. Ces nws mus ntev ntev kawg, kuv thiaj li sawv mus siv chav dej tag kuv thiaj mus nrhiav nws. Kuv tsis paub tias nws ho tawm mus rau qhov twg lawm, kuv nrhiav tsis tau nws. Ces kuv laj laj nyob, kuv pab lawv ua zaub ua mov noj tag ces lig lig lawm thiab nyob ib hnub nkaus lawm sab sab kuv thiab no ces kuv thiaj li los nrhiav nrhiav tsis tau nws, hu los nws tsis teb li thiab ces kuv thiaj li tsav lus ces kuv thiaj los tsev lawm. Ces kuv los txog tsev ib me chim ces nws hu hu kom kuv rov qab mus tos nws. Ces kuv thiaj rov qab mus tos nws ces kuv tos ces kuv coj lus tuaj cauj kiag ntawm qhov rooj ces nws tawm los nkag kiag hauv lus xwb ces nws pib cem kuv lauj. Nws mas cem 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 kuv kawg nkaus li. Nws hais tias, kuv yeej paub hais tias koj yeej tseem nco nco koj tus me hluas nraug, mas tos koj khiav mus tsev lawm los ntshe tej zaum koj mus tsev ntshe koj twb nrhiav tswv yim hais tias koj yuav nrhiav lwm txoj hau kev kom koj tau teem caij teem nyoog kom lawv cov kwv tij no ho tuaj mus ntsib koj qhov twg, koj yuav mus tham txog koj tus me qub hluas nraug, koj thiaj khiav los tsev, koj thiaj tsis nrog kuv nyob puas yog? Puas yog li ntawd? Kuv yeej paub tias yog li ntawd los mas, tos koj khiav los tsev los txawm yog koj xav xav khiav kuv kom koj thiaj tau tswv yim, koj thiaj muaj caij muaj nyoog, koj yuav nrhiav tswv yim mus ntsib lawv cov kwv tij no es yuav tham txog koj tus me qub hluas nraug xwb los mas. Puas yog li ntawd na? Kuv tias koj txiv, thov mas los, thov txhob hais txog tej koj mas los, kuv twb tsis muaj ib nplooj siab phem li koj, kuv twb tsis xav li koj. Es muaj lwm yam ces wb tham lwm yam, yog koj tham li koj xwb ces kuv tsis nrog koj tham lawm. Ces kuv kev tham kev tsav lus tab sis kuv kua muag poob dawb vog. Mas sim neej no lauj, tu siab tshaj plaws, kuv tsis paub hais tias puas yog kuv tus txiv khib, Ntawm kuv thiab kuv tus me hluas nraug wb sib sib hlub, peb nyob ua ke hauv lub niag xum vib nais hauv, es puas yog nws pom kuv thiab kuv tus me hluas nraug wb sib sib hlub es khib khib nws, nws thiaj li yuav kuv los tsim. Ua cas yam tag twb tag nws tsis cia tag mus es nws tseem niaj hnub niaj hmo muab kuv tsuav, niaj hnub niaj hmo muab kuv cem txog kuv tus qub hluas nraug. Thaum twg mus pom kiag kuv tus qub hluas nraug tej txheeb tej ze ces nws yeej tas zog muab kuv cem tas zog tas zog xwb, tsis yog thawj thawj zaug xwb, txhua txhua zaus. Wb mus noj mus haus mus qhov twg los xij peem pom tej txheeb tej ze rau kuv tus qub hluas nraug xwb mas nws yeej muab kuv cem li ntawd tas mus li xwb. Mas chim kuv siab dhau li lawm. Ces kuv laj laj nrog nws sib ceg ces, hais kuv tsav lus ua twj ywm tab sis kuv cov kua muag poob tawv to. Ces nws haj yam tau zoo cem kuv ntxiv, nws hais tias, ua cas koj tsis nco koj tus hluas nraug cas koj quaj tsi? Txawm yog koj nco nco koj tus me hluas nraug koj thiaj quaj kua muag poob dawb li fab kho, tau koj cov kua muag poob npaum li koj na. Twb yog vim koj nco nco koj tus hluas nraug xwb los mas. Yog koj tsis nco nws, koj quaj tsi? Koj tsis nco nws koj kuj txhob quaj. Koj lub siab koj mas phem tshaj plaws li na, koj lam yuav kuv xwb na, koj nplooj siab yeej tsis tuag nrog kuv ua neej na, koj yeej nco koj tus me qub hluas nraug nkaus li xwb na, kuv yeej paub li ntawd na. Ces kuv quaj twj ywm kuv yeej tsis teb nws li lawm, teb los txhaum, tsis teb los txhaum. Ces kuv ua twj ywm tsav lus ces wb twb los txog tsev. Nws los da dej tag, nws ntxhiab plaub hau tag nws thiaj mus pw lawm. Sim neej no chim kuv tshaj plaws. Nws pw pw ib chim, peb ua hmo noj tag nws thiaj li sawv los nrog peb noj hmo. Txog li 10 moos yuav luag txog 11 moos ces nws hais tias nws yuav rov qab tuaj mus nrog lawv zov, nyob zov hmo nyob rau tim tsev txias. Ces nws thiaj li pw ib nyuag chim no ces nws thiaj li sawv, ces nws thiaj li hloov ris tsho ces nws thiaj tsav lus rov qab tuaj mus rau tim tsev txias lawm. Mas sim neej no lauj, tu kuv siab chim kuv siab tshaj plaws hais tias tiam neej no kuv tus txiv no tsis yog yuav kuv los hlub, yuav kuv los tsim xwb. Chim kuv tshav ntuj nrig, lub sij hawm nws tuaj mus nrog lawv zov hmo lawm, kuv yeej tsis tau muaj ib nplooj siab hais tias kuv yuav mus nrhiav yus txoj hau kev, kuv yuav mus tham kuv tus qub hluas nraug. Kuv tsis muaj ib nplooj siab hais tias mus pom nws tej txheeb tej ze ces kuv yuav mus nrog lawv tham txog kuv tus qub hluas nraug. Nws cem kuv dhau li lawm. Saum muaj ntuj hauv muaj av, kuv yeej tsis muaj ib nplooj siab xav phem rau nws kiag li. Zoo phem los wb sib tau muaj ib co me nyuam lawm, kuv yeej hlub nws, txawm yog nws cem cem los vim muaj tej me tub me nyuam ces kuv ua ib siab. Wb tsis muaj txoj kev hlub los kuv hais tias kav liam puas chawj, tiam neej no kuv daim ntawv phem dhau lawm ces ua ib siab. Ces kuv yeej ua ib siab tsis hais dab tsi li, tab sis zaum twg mus pom kuv tej tus qub hluas nraug tej kwv tij tiag, tej txheeb tej ze ces nws yeej muab kuv cem tag mus li xwb, chim kuv dhau li lawm. Ces tab tom lub sij hawm nws tuaj mus nrog lawv zov hmo ces chim chim kuv tshaj plaws. Ua lub neej tsaus ntuj nti, cas kuv tsis txawj tuag, yog kuv tuag ces ntshe kuv twb tsis hnov txoj kev mob, chim kuv dhau li lawm. Ces peb cov niam tub thiaj li nyias mus pw nyias hoob lawm ces kuv thiaj li mus muab kuv lub foos qhi, kuv thiaj rov qab mus nrhiav kuv tus me hluas nraug nyob hauv Facebook dua. Mas kuv mus tshawb pom lawv cov me niam txiv tub mas zoo li lawv sib sib hlub mas ob peb hnub nkawd tso ib co duab tshiab, ob peb hnub nkawd tso ib co duab tshiab. Kuv thiab kuv tus txiv wb ces tsheej xyoo twb thaij tsis tau ib zaug duab. Mas kuv mus muab kuv tus txiv thiab nws tus me poj niam thiab cov me tub me nyuam mas kuv niam muab lawv tej duab saib txhij saib txhua. Ces kuv quaj twj ywm tom txaj, kuv tsis pub kuv tej me nyuam paub kiag li. Kuv chim dhau li lawm, ces kuv thiaj li sau ntawv kiag. Kuv mas ntawv Meskas kuv yeej tsis paub li na, lus Meskas los kuv yeej tsis paub, tab sis kuv tej me nyuam lawv kuj qhia ces kuv kuj paub ntawv Hmoob sau tau dog dig. Ces chim kuv dhau, kuv thiaj li mus sau ntawv kiag ntawm Messenger nyob rau hauv Facebook mus rau nws. Kuv thiaj sau hais tias, nyob zoo, kuv tus me qub hluas nraug hais tias neej no wb muaj txoj kev hlub zoo tag npaum no, tab sis kuv tsis muaj txoj hmoo tos koj, es koj ua lub neej, es koj muaj lub neej zoo, es neb ob me niam txiv sib sib hlub. Tab sis koj puas xav paub txog kuv lub neej hais tias kuv tus txiv tsis tsim kuv tshaj plaws, kuv yeej tsis muaj lub neej kaj siab li. Thaum twg kuv tus txiv pom koj tej txheej tej ze, ces kuv tus txiv cem kuv, puas koj wb txoj kev sib hlub nyob rau tim Vib Nais. Es kuv nco koj dhau li lawm, tu kuv siab dhau li lawm, es kuv xav sau kuv tsab ntawv no tuaj qhia rau koj paub hais tias kuv tus txiv tsis tsim kuv kawg nkaus, kuv lam ua lub neej txoj sia tsis tu, es kuv lam ua lub neej xwb, kuv xav qhia rau koj paub hais tias tiam neej no ces kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj, es wb ua nkauj ua nraug sib hlub nyob rau lub niag xoom Vib Nais los wb tsis sib tau, es kuv tus txiv yuav kuv mus tsim laus li no. Kuv quaj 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 quaj, kuv twb tsis pom kev sau ntawv tag nyob ntawm kuv lub foos. Kuv sau tau tsab ntawv kuv muab nyeem mus nyeem los, kuv xav tias tib nias kiag kuv tsab ntawv mus kiag rau nws es kuv thiaj zoo siab, vim kuv chim dhau li lawm. Kuv xav qhia rau nws paub tias kuv lub neej txom nyem siab ntsws tas ib sim neej. Tab sis kuv muab xav mus xav los kuv xav tias cia kuv txhob xa. Yog kuv xa mus ces nws yuav pom kuv tsab ntawv, tsam nws muab kuv tsab ntawv saib saib ib zaug tsis luaj ib zaug, es nws tus me poj niam los pom, ces tsam nkawd muaj teeb meem, es nkawd twb sib sib hlub lawm, es cia kuv txhob xa, es kuv sau kom zoo kuv lub siab xwb, es cia kuv txhob xa. Kuv sau tau kuv tsab ntawv, es kuv thiaj txiav txim siab tsis xa kuv tsab ntawv tas message hauv Facebook mus rau nws. Ces kuv thiaj rov qab muab nws cov duab saib mus saib los, sim neej no chim kuv dhau li lawm. Kuv thiaj muab nws lub me ntsej muag rub loj loj los rau ntawm kuv lub foos, muab nws lub ntsej muag ntawm lub foos los npuab kuv sab me plhu ib pliag kom kuv zoo siab, vim kuv nco nws dhau li lawm. Wb txoj me kev hlub nyob rau hauv Vib Nais, thawj thawj zaug peb mus ua si puag pem roob, wb txoj me kev sib hlub thawj thawj zaug nyob ntawm lub niag hauv paus ntoo ntawm lub pob zeb, kuv tseem nco los txog niaj hnub no. Chim kuv tshaj plaws li lawm. Kuv muab nws lub me ntsej muag rub loj loj rau ntawm kuv lub foos ces kuv npuab kuv sab me plhu ib pliag kom kuv zoo siab. Tag ces kuv thiaj li muab lub foos tua. Ces kuv quaj twb ywm, kuv quaj quaj kuv cov me kua muag ntxaus hauv ncoo tag. Cov tiam neej no es lub ntuj tsis pab, es yog lub ntuj tsis pub wb sib tau, cas lub ntuj coj wb los sib ntsib. Cov tiam neej no lub ntuj tsis pab, lub ntuj yuav cia kuv mus yuav kuv tus txiv, es kuv tus txiv yuav muab kuv tsim los laus li no. Cem los cem ua luaj, khib los khib ua luaj, tsis muaj ib lo lus zoo. Tiam neej no kuv niam xav hais tias ua lub neej chim siab tag npaum li no, cia kuv tuag kiag los kuv xav hais tias muaj tej me tub me nyuam, yog kuv tuag kiag lawm ces tsam kuv tus txiv mus yuav ntawm ib tug los tsis hlub tej me tub me nyuam, vim kuv tus me nyuam, kuv tej me nyuam ntshe nws yuav cem cem, ntshe nws tsis hlub kuv ua neej nyob. Thaum nws npau taws nws cem kuv ces nws twb los xov cem kuv tej me tub me nyuam, ces puas chawj es ces kuv nyob ua lub neej lwj siab tiam neej no, es tsis tau lub neej txoj kev sib hlub los puas chawj, ces kuv thiaj ua nyob ib hnub dhau ib hnub, ib hmo dhau ib hmo los txog rau niaj hnub no na.